Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya a palangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya a palangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi ng patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya a palangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Muhammad S. Yacub na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga pagali nami sa mbalabala a dalpa, magijan i siya sa ingd roo pa BARMM, taman siya sa lima ingd, ndo piyandaw a dalpa sa doniya, a pakailay, a pakakin'g sa kitano sa sagona ba niya kotika, talos kano, ndo welcome kano mnm kano niya a programa tano. Sagona a gay, December 25, gay na giyamat, December 25, 2020, siya tano bon sa kano Bangsamoro Government Center sa Cotabato City, BARMM. Sangat gapiya ginawa nami sa kano kapagkailay nami sa kano, nando a di di bo so kapagkailay no sa kami na kapiya bo na ginawa no. Yabi-yabi dn kano manga bitiyara tano siya, dn iya kitiambirin sa kano gobyerno tano sagona. Saki bon so losod o satiyan, Hashim B. Mantikayan, host sa kano niya ba programa a iningalanan sa Legislative Advocacy on Road to Moral Governance. Kapasampay sa kano na opisina ni Honorable Member of the Parliament, Dr. Muhammad S. Yacob, bilang tabang in sa kano ipanggolalan o papatayan tano a Chief Minister, Honorable Ahod Balawag Ibrahim, binantowan sa moral governance. Kagina kamaito na naiposan niya a giyamat na adn a tero timan a topic sa nambitiyala tano. Paganay a nambitiyala tano na so mbalangan so manga agencies, inadn a gobyerno anto ba i bagimatay atawa ka pponas sa ptharoon a corruption sa Pilipinas. Nambitiyala tano bon so pamakaangga, nginto ka sampay bon sagona na samon so corruption sa Pilipinas. Di kena exempted so dalpa na Bangsamoro. So, nambitiyala tano bon into, pamana, oto ba so main topic a nambitiyala tano kano naiposan niya a giyamat. Siya tano pamon sa kano definition o moral governance. Na kapila ka episodes, so na episode 9 tano, na niya tano pamon kambitiyala so atad sa definition o moral governance. Iyan i pinakatotok na so corruption. And then, nambitiyala tano so kapakanon to ba a bitiyala. Tambil pamon o definition o moral governance. Niya ba i topic tano sagona na center sa kano ptharoon to, the core values of moral governance. Ini man i core values a niyan na niya ba so makamana-mana gas, ha? Madakl a values, sa minto mitiyala nami sa kano, ngin i pitharo a values, na ogaid na sa madakl ba anto a values, date, maadn kano taw, na niya ba so pamana na gambitiyala tano sagona, adn manga lima timan atawa ka manga pito timan, o lakian tano, insha Allahu ta'ala, o lakian a oras tano. Na niya ba so gas, ha? O ptharoon anto a values a moral governance, amingka makanggolalan i niya ba, atawa ka amingka manggalbk. Na aya maito na kajawapan into, masampay so kahanda no niya ba a gobyerno tano, ma-eradicate so ptharoon anto a corruption, namba i pinakasentro na ptharoon anan a moral governance, ha? Ipjolong o papatayan tano a Chief Minister. Kagina ka bitiyala tano na sagoniyan na values atawa ka core values o moral governance. Na paganpaganay na sabotan tano, ha, o ngin i maana a ptharoon ba niya values. Kagina ndo malmo i ka-connect tano ron, manga pagali nami, manga Bangsamoro, siya sa kano ptharoon tano anto a tangga no moral governance o papatayan tano Chief Minister, aya maito na magijan so mapayag no so masolan, maponas, niya ba i makaponas on amingka maadn i ptharoon a moral governance. Values a niyan ptharoon a adn sii sa kano moral governance, amay oto na mbitiyaran tano o ngin i manga basis iyan. Na aya niyan maana, niyan tano kinowa iyan sa definition a ptharoon a values, na kinowa tano sii sa kano module, Values Transformation Training, a ipnggolalan o Bangsamoro Development Agency. Sinambayan tano so niyan a definition iran. Sa aya kon ptharoon a values na something that we prefer and cherish over other alternatives because of the importance we attribute to it. Aya niyan maana, Bangsamoro, na so nggegesa kon, values a niyan ptharoon, a niyan a topic tano sagona, na so nggegesa oto a opama na oto ba i pamiliin o taw. Ha? Aya niyan maana oto ba i pamiliin o taw, oto ba i pthamoon o taw, komin kano manga pd anto a pamilian. Aya niyan maana marakel on a pamilian, ogaid na oto ba i na pamiliin o taw, makamana-mana na liniyan in, kna matag na liniyan in ka bagimoan in, ibagoyagoyag in, atawa ka antonaa ba i opama na sii sa kano opama na ginawa nin a pnggalbkn in. Sabap sa kagina pinamili niyan oto, kagina adn kapantag. Ha? Aya niyan maana adn kaimportante niyan sii sa kano ginawa niyan. Aya niyan maana so taw na antonaa i pan pinamili so isa a bagay, na aya niyan maana na sa ko sa kapagkalini niyan, na kagina adn antonaa na adn gakowa niyan o a opama na kapiyanan, oniyan ba gakowa kano oto ba pinamili niyan. So oto ba i maana na ptharoon oto a values. Niyan ba i pinakasentro na discussion tano sagona, so pito timan a core values. Ha? So pito timan a core values, so ptharoon ba niyan a moral governance. Kapmbitiyaran tano ba niyan sa values na niyan tano basis. Na tiyabon sa kano Bangsamoro Administrative Code, under sa Declaration of Principles and Policies. Aya ron a mbitiyaran sa kano oto ba a Declaration of Principles and Policies sa kano Bangsamoro Administrative Code o BARMM, na tig iyan, the Bangsamoro government. Aya niyan maana so gobyerno o Bangsamoro. So BARMM. Niyan ba gobyerno tano niyan sagona a nakabago. In pursuit of moral governance. Ha? The Bangsamoro governance in pursuit of moral governance shall maintain honesty. Ikaisa niyan oto. Ha? Paganayan dn oto, opama na values. The values of honesty. Okay? Shall maintain honesty, integrity, transparency, and accountability in governance and take positive and effective measures against graft and corruption. So, oto ba manga pagali nami, manga Bangsamoro, so mapantag kon, opama na katonti tano atawa ka kasabot tano on, na amay oto, diyantn tano, pajatimanan tano, insha Allah. Aya niyan maana so niyan ba a gobyerno, so gobyerno tano niyan sagona, no? So Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na para makasigi niyan, ha, atawa ka makapagtago niyan so pagtago man iyan a okit a kapnggobyerno, a moral governance. Na aya kinailangan na ma-maintain iyan so pagtago niyan oto katidto, ha, so integrity, aya niyan maana da nakasimbo na aya niyan maana di mapiya so taw, so gobyerno, na domito bon so opama so sakitano marakel taw. Transparency, aya niyan maana mapayag, da ibagna. Accountability na so aya niyan maana so taw o gobyerno, na aya niyan maana na accountable. So angkoto a panggowan iyan, na aya niyan maana accountable skaniyan. So, na maminto na ma-discuss tano, insha Allah ta'ala. So, angkoto ba, na oto ba i kapagilay ron a effective measure, ha, aya niyan maana na kajawapan, maadn i pagtago niyan a maawa i pagtago niyan sa graft and corruption. Anto ba i sentro na pagtago niyan oto a moral governance. Sabap santo na ikadowa a basis tano na samong masa admin code, under sa kano ethics in government. Ha? Aya niyan maana na opama na nginga na date bangin o taw sa kano gobyerno. Iyan oto na aya bit sa under sa niya ba sa ethics in government, na tig iyan all public officers. Aya di man i public officers sa siya na, ano, gomagabek katawa ka opisyal o gobyerno. Gamanat sa pogo, taman den sa baba, opisyal o gobyerno, public officers. So, di kena siya bo sa regional government offices, ka as far as paman na siya sa barangay level. Oway. Aya di man a gamanat sa pogo, taman sa baba, atawa ka gamanat sa baba, taman sa pogo. Na so langon o opisyal o gobyerno. Na siya sa barangay na aya manga opisyal a gobyerno samba, na gamanat kano manga paman a kapitan. Taman kano manga kagawad. Ha? Na namba na manga opisyal sa gobyerno namba silan. And employees, ha? Aya di man a apiya so manga empleyado. Ha? Na tig iyan shall be guided by the core values of moral governance. Ika ba? So, niya ba i bitiyara tano na sagona. Nasisita, na langon kon o taw o gobyerno, na so empleyado o gobyerno, na aya kinanglan, no, aya nasisita, ha? Atawa ka aya dait a manggora, na niyan iran matontol, ha? Atawa ka niyan iran, aya di man a konotan, na ptharoon anto a core values a moral governance. Niya ba i mbitiyaraan tano na sagona, ha? Na so core values anto a, na da mon sa kano niya ba administrative code. Maana maito man nga, gabit tano anto sa kaginapagonan to. Sabap sa niya ba manga Bangsamoro a balitiyasa, atawa ka pzimba so Allahu Ta'ala. Balitiyasa so Allahu Ta'ala. Aya bilawan so sekitano a manga Muslim. Na ndo apiya so kena manga Muslim, so manga pagali tano a manga Kristiyano, atawa ka so manga pagali tano a indigenous peoples. Aya bilawan so sekitano a Bangsamoro. Aya di man a mapakay tano sa majority tano siya sa kano niya ba kasakopan o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Na oto ba na ngayabit tano anto a manga values. Giray atawa ka gabatiya siya sa kano Bangsamoro Administrative Code. Na opama ka ilay anto, opama ka sa sekitano a manga Muslim. Oway. Na tanan langon anto ba na miyailay anto siya sa kano parangay, atawa ka values o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, aya tano kapag-connect sa niya, na kagina anto ba na aya bit siya sa kano administrative code. So, aya di man a oto i ptonton o langon o public officials. Na so langon o empleyado o gobyerno. Na opama ka seka a public officials ka, ha, atawa ka empleyado ka na gobyerno, ha? Na amingka anan ka ka arni Muslim ka, na nasisita na makonek ngka bento kano ka-Muslim ngka. Kagina, aya langon anto ba na, maito ba sa bitiyara tano anto, so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sekanin i paman a perfect model. Ha? Sekanin i aya di man a na langon o values a mapiya. Ha? Na omirik kano Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Tamo ba anto, na tharoon o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, reported by Aisha, na tig iyan, "Verily the most complete of believers in iman are those with the best character." Oto ba i na tharoon o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya di man a na nasisita niya ba, na amingka so taw a Muslim ka aya nin kaaden i bagapasen ini, mbaloy sekanin sa Muslim a perfect i kabalitiyaan so Allahu Ta'ala. Aya di man a da ipetagak iyan sa kano kabalitiyaan so Allahu Ta'ala. Na aya kon perfect i iman nin atawa kabalitiyaan so Allahu Ta'ala a Muslim, na so Muslim anto a pinaka the best i character. So, langon a linabit tano niyan a core values, na abit tano anto core values kagina. Na toro ba perfection of core values anto. Ha? Aya di man a na toro ba so paparangayan o taw a Muslim, amingka nggalebeken nin, apiya kena bon empleyado na gobyerno, apiya kena bon public officials, ka apiya so ordinary mon a taw, ha? Taw ka so, opama, so manga farmers, ha? Na nasisita na di bon, opama na kapakay mon sa mabayangan iyan mon into ka manga katidto anto, ha? Langon anto ba manga, opama na manga sipat atawa ka values, ha? Na makanggona atawa ka kakoyan sa kapantag, amingka aya di man a na mabayangan iyan so oto ba. So, niya ba i kapag-connect tano on sa sakopan sa aya di man a na nayabit san sa administrative code. Na andang bo na aya di man a nigilitan niyan ba, nilitan niyan ba, atawa ka na pangagiyan tano, atawa ka na sabotan tano a pd bento ba kano manga karakteristik, atawa ka pd bento kano karakter o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amay ka mabangin o taw a Muslim, na kajawaban iyan oto ba a maperfect so paritiyaan so Allahu Ta'ala. So, kagina ka maito na aya tano bo makaoma sa nangabit tano, ha? Opama na manga core values. Kagina manga pat timan oto, kalima timan i nangabit tano oto, na ba manan ko sekano, oto ito nangabit kano Declaration of nani Policies and Principles, na ndo sa kano government ethics, and then para matao oto ikapito, pito timan, na mapakay on na oto ba, i-recall tano so definition o moral governance. To sum it up na opama ka bonoton tano wangon-wangon oto ba, na adn a niyan pito timan, niyan ba i pd a mbitiyaan tano pd na core values. Niyan paganay na dedication. Ay, dedication. Ikadowa na devotion. Ay. Ay, o tano ba niyan matong kano definition o moral governance. Ikatlo niyan na honesty. Ha? Ikatlo a core values sa moral governance na honesty. Ikapat na justice. Ikapat na justice. Ikalima na integrity. Ikalima, integrity. Ikanm na accountability. Ha? Accountability, ikanm. Then, aya dn last a langon a core values o moral governance na transparency. Amay ka langon a niyan ba, pito timan ba niyan ba a core values atawa ka gas o pd oto a values. Amay oto ba sa definition a values anto kagina, na mbitiyaan tano, something that we prefer, aya niyan maana so nggagaysa a oto ba i pinamiyi tano, na oto ba i inilabit tano, komin kano pban a, aya niyan maana manga priorities, sabap sa aya niyan maana na adn gakowa tano a mapiya, atawa ka gapiya i gangiginawa tano. Aya niyan maana na niyan ba pito timan a niyan values na kinanglan, ha? Bago bapa, ha? Manga Bangsamoro, labi-labi dn so tono gobyerno, ha? So siya sa BARMM, amay ka pmbitiyaan tano i BARMM, na kna siya bo sa regional office, ka taman o sa barangay, ito basta bitiyaan tano oto kagina. Na nisita na niyan rma, ha? Mabayangay tano niyan ba. Ata, langon, aya niyan maana, langon a opisina na gobyerno, siya sa eskwela, ha? Na ndo pban a aya niyan maana manga opisina na gobyerno. Na niyan ba pito timan ba niyan i nisita, aya niyan maana mangdya kitano, matosay kitano, para ma-materialize atawa ka masampay tano i pd oman iyan ba a moral governance, a pagapasn o gobyerno tano, i pjolong o papatayan tano a chief minister. Paganay anto a core values na so dedication. Dedication. Ngin i maana na dedication? Ngin i kasabot tano sa daw na dedication? Oman i isa, adn i kanina understanding. Oman i isa na adn i kanina aya maito na kinatontay sa pd oman iyan ba a dedication. So ikami on na kina-research atawa ka kinasabot sa pd oman iyan a dedication na nisita a madn ba niyan ba sa kano langon o empleyado na ndo official so gobyerno. Kamanat sa region taman sa barangay. Na maadn sa kanini pd on a dedication. Sa iyan to pd on a dedication, na tig iyan, a true and loyal public servant must direct all his activities towards the achievement of the objectives of the BARMM. Aya niyan maana oto ba? Aya niyan maana so tidto-tidto, na ndo so kasaligan, ha, loyal, ha? Aya niyan maana so tidto-tidto na ndo loyal ba? Aya niyan maana i loyal sa basa tano makamana-mana, tidto-tidto sa ginawa ngka, ha? Apiya ngin pn i manggowan ka, ha? Maklid, mabalikwat, ha? Atawa ka mabalinsong, na di masalin so kapaninindgan, oto ba i pd on anto loyal. Ha? So loyal, gomagabk, ha? Public servant. Aya niyan maana i public servant na oripn o marakel a taw, ha? Aya niyan maana i oripn o marakel a taw na aya niyan maana pzerbisyo sa kano marakel a taw, sa kagina opama ka ska ka pzerbisyo ngka kano marakel a taw, maming ka Muslim ka, na nisita makataw si kangoniyat ngka sa aya ngka oto kapzerbisyo na para kano Allahu Ta'ala. Para kano Allahu Ta'ala a nangaran sa ka. So, nisita na apiya ngin a nggabkn ka, opama, so manga pagali tano a pnggabk siya sa gobyerno, sa BARMM. Na apasn iyan so kapnggabk iyan anto, sa aya niyan kapagapas sa kapnggabk iyan anto na masampay so kahanda, no gobyerno tano ba niyan pamasoparan. Na mayomo giya pedsabotan, ka niyan ba, niyan ba i kinarna pedtayo man iyan moral governance, na galiniyan o niyan ba a gobyerno i so corruption a number one a sakit o gobyerno, a kadsabapan a pakaonga sa langon a di mapiya, langon a aya niyan man a pamana social ills, sakit o dapa, na bagi man i tsaba sa corruption iyan, na nasisita anto ba i mabono. Nasisita so langon o gomagabek sa gobyerno, so toon o gobyerno, na iyo ba naka-focus i attention iran sa panoni ka sampay santo ba. Oway. Sa apiya ngingana posisyon ka. Oway. Na, di kena so manga officials ko. Karna anto na apiya so pamana na, pama so toon o gobyerno, so empleyado o gobyerno. Na anto apiya so janitor. Ha? Nasisita so janitor, na nasisita na, mingkatido-tido ka sa ginawa ngka. Pedsuportaan ka so niyan ba a gobyerno sa panoni ka sampay niyan sa pedtayo na moral governance. Na itago ngka sa ginawa i ka, apiya janitor ka, wi, gabekan ngka, na aren contribution ka sa kano kapagasampay. Ha? Santo ba i pagapasen anto a aya niyan man a moral governance. Atawa ka, o aren pan mababa sa janitor, utility, atawa ka no pan san, na apiya ngingana kababa na gabekan ngka. Ha? Na aya niyan man a itago ngka sa ginawa, ha? Sabap sa kano dedication ngka, a ikaisa anto sa kano core values o moral governance a niyan pedtayon, na nasisita na iyo ba makadirect i, atawa ka anto ba i kapamagapasapas, ha? And he must sustain his program of activities, ha? Aya nasisita na masustain ngka, ha? Opama ka matagek ka sa kapagopisina, na kena do ka matagek ka oman i Isnin, ka matagek ka sa oman gay, ha, sa kapagopisina ngka. Matagek ka sa oman oras. Ha, matagek ka sa kano langon o field. Labi-lawan so aya niyan man a so inisaligan to seka. So, niyan ba, manga pagali nami, manga Bangsamoro, ibagingkelket o niyan ba gobyerno tano siya sa kano manga tonin. Ha? Sabap sa kinaarna niyan ba moral governance anan, niyan ba i, aya niyan man a ibamowa tano. Ha? Ibamowa o niyan ba gobyerno kano tonin. Nasisita mambo ma-internalize, ha, sa kano marakat o, nasisita o na kasabotan o, kagiya na ndo no ma-support so gobyerno. Ma-support so toon o gobyerno a penggebek santo ba. Ha, sa di no siran mapamando, atawa ka di no siran masogo, atawa ka di no siran masekat. Sa aya niyan man a makanggebek siran sa aren anto na makasopak sa kano anto ba a pamana na pagapasen iran. And then, di kena matag masustain so anto ba activities, niyan ba i pedtayo man a dedication, ka opama na masampay nin pan so bagapasen nin, so pedsampay nin sa kano timpo atawa ka oras anto a di ta opama na baginapasen, ha, bagapasen o taw, ha? Opama na atawa ka bagapasen o isa a empleyado atawa ka gomagabek siya sa kano makatondog a niyan, kowan a, na ogaid a mingintenen tano sa manga gan, oriyan sa kaminutos na mbalinganan ami sekano. Assalamu alaikum. Usaping Bangsamoro Government. Ating tatalakayin at pag-aaralan ang usaping legal na napapaloob sa Batas Pambansa bilang 11054 o mas kilala bilang Bangsamoro Organic Law. Kami ang inyong mga bagong kaibigan, katalakayan, kausap at ka-Bangsamoro mula sa tanggapan ni Member of the Bangsamoro Parliament, Muhammad S. Yacub. Inyong mapapakinggan mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga tuwing Biyernes sa himpilan ng Voice FM 99.0 sa una at ikatlong linggo ng bawat buwan. Usaping Bangsamoro Government. Welcome again, manga pagali nami, manga Bangsamoro. Italos tano so kinadiscuss tano sa pd anto a dedication. Anto ba i pagampaganayan anto a nasisita a maaden siya kano toon o gobyerno, babo bapa, manga Bangsamoro, niya ba i pagapasen o gobyerno tano so langon o toon nin, ha? Na maito ba pagpapayomanan ko kano pawan a makaanged sa tidto-tidto, ha? Gamanat sa barangay, pawan sa munisipyo, taman sa kano manga probinsya tano. Na maito man siya sa kano regional offices o Bangsamoro government, na nasisita maya ba i mabayangay, ha? No langon o empleyado tano. Taw ka langon o manga officials tano sa gobyerno. Na mada ba i mambo, no sekitano a marakel a taw. Ikadowa niya a core values, mailay tano siya sa kano niya ba a pamana na core values o moral governance a niya pd, na so pmbthaw man niya a devotion. Oway. Amingka, aya niyan man a mbitiyaran i devotion ba niya ba, na aya niyan man kapantekan i devotion ba niya ba, na aya maito na so gabekan o taw, so kapenggebek o taw, Na aden a kitiami nin sa kano, kapanonowatin kano, na ngaden sa kaniyan maito na so Allahu Ta'ala. Aya nin kapantekan i devotion, na simba so Allahu Ta'ala. Oway, panonowat so Allahu Ta'ala. Aya nin maana so empleyado o gobyerno, atawa ka so opisyal so gobyerno, na so langon o gabekan imanto, siya kano kapetiyakapin kano gabekan nin a inisogo o gobyerno sa kanin a pakaserbisyo para kano marakel a taw, na langon anto ba, na aya den tidto-tidto pagapasen nin, na mbaloy a simba so Allahu Ta'ala. Ha? Aya nin maana na panonowatin so Allahu Ta'ala ianto, simba nin so Allahu Ta'ala. Na kagiya na siya pen mambo sa definition a miyakakatawan iyan sa kano kitab tano, kitab o agama Islam, na simba ko man iyan na kena aya bo simba i pamana sambayang, kena aya bo simba i kapowasa, kena bo kapezakat. Ka langon a gabekan, manaot matiwalo, a sa kaya ngka kapenggebek, na panonowat so Allahu Ta'ala, na sa taman bo so onto ba a gabekan, na kasogat o kano kalinian o Allahu Ta'ala, na oto i pedaon anto simba so Allahu Ta'ala. Aya nin maana, na abeg den so kapagopisina, abeg den so kapapedtagoy kano gobyerno. A isa a masiya a gabekan o taw i kapapedtagoy sa gobyerno, kapendeliver sa kano services o gobyerno. Ha? So, nasisita na matago sa ginawa o langon o empleyado o Bangsamoro government atawa ka so official so government, sa so nganin-nganin a gabekan, ha? Na aya maito na ped into kano simba nin so Allahu Ta'ala. Panonowatin so Allahu Ta'ala. Na temo anto pebepera nin. Ha? Temo anto aya nin maana, di nin pamagiso. Ha? Temo anto ibarat nin, di taman a magaga nin sa kano ka-deliver nin kano, aya nin maana na deliverable so gobyerno. Kagiya na so kapenggebek into na simba so Allahu Ta'ala. Na mingkasimba so Allahu Ta'ala gabekan na nasisita kena pamagiso. Nasisita na di kena aya nin maana aser-aser. Ha? Kapebepena na kena. Na oto ba, babo, bapa, manga Bangsamoro, pakamitiyarai tano sagona, niya ba i maana na pedtaoman iyan, so kinasabot tano on, sa niya ba a core values, ikadowa ba niyan, devotion, na aya maito na matago sa ginawa o tono gobyerno, gamanat siya sa baba, taman sa polo, atawa ka gamanat sa polo, taman sa baba, sa apiya nganin i kadido, atawa ka kanot, atawa ka kababa na position, atawa ka kapolo na position, na itago ngka sa ginawa so onto ba gabekan ngka, na panonowat ngka so Allahu Ta'ala. Simba ngka so Allahu Ta'ala. Ha? Na opama ka tarimaan o Allahu Ta'ala so onto ba simba ngka so Allahu Ta'ala, na sa ako pan kano sokay a gakowan ngka siya kano gobyerno, na mbaloy pan into sa kano manga amal ngka mapiya a mingka matiya ron so taw, na maoma nin on sa hadapan so Allahu Ta'ala. Ika ba? So, niya ba i kapiya niyan. Ha? Pedtaoman iyan moral governance, na ika ngka kombay pakapagopisina ka, kasokayan ka, pakaserbisyo ka sa marakel a taw, na gabasan pan so gabekan ngka. Ika ba? So, no ka makatoon sa maya ba gobyerno i kapiya niyan. Ha? Aya nin maana na ibamowa nin siya kano tonin. Ha? Opama ka so Kristiyano na maito kon ba. Ha? Nasisita na matago niyan mon sa ginawa i ka ina ron mon karna na pedsimba niyan. Ha? Da bo mbiraya na karna na pedsimba tano, siya bo pakambiraya sa nanto, kapagiraya sa tidto a karna, tidto a Allahu Ta'ala. Ha? Na maito mon so manga pagali tano sa manga IPs, na aden bon i kaniyan a definition sa niyan. Ha? Aden bon sarili i kaniyan a definition. Whereas so sekitano siya sa, aya nin maana, so taw a Muslim, empleyado o gobyerno, atawa ka opisyal o gobyerno, na niya ba i pedtaonan iyan a devotion, na so kapenggebek ngka sa gobyerno, so kapedserbisyo ngka siya sa kano marakel a taw, sabap sa kano deliverables ngka siya sa kano gobyerno, na so onto ba na itago ngka sa ginawa i simba so Allahu Ta'ala. Ha? Panonowat ngka so Allahu Ta'ala. Mamingka kasogat ngka i kapenggebek ngka na pembasan ka o Allahu Ta'ala. Na maito bo mamambo, kagiya na kapembasan ka o Allahu Ta'ala, na o di man man oto masogat, na aden bon corresponding na dosa o so Allahu Ta'ala. I amay ka ron anto na matag ka ron bagopisina. Ha, matag ka ron, aden manga position a inisangan seka. Ha, na tinalima ngka. Na oriyan iyan oto na di ngka omanggebek ka. Na ka bon mambo, i-check ngka bon. Sa kagiya na ka maito ba, sa bitiyato anto kagiya na omanggebek ka ngka oto ba. Na sabap sa devotion na simba so Allahu Ta'ala. Na o di ngka manggebek sa proper, di ngka manggebek sa correct, na aden anto na kayo-kayo, aden anto na dosa minimakowan ngka on. So, tomo anto gabepenan. Ha? Ko di ka bipiya, na malido di ka bipiya. Ha? Ka dosa lo so Allahu Ta'ala. Ha? No aden anto na siya pan ba sa doniya na magraman ka ron so siksa niyan. Ka sabap sa niya a gobyerno na pa-promote sa moral governance, na aden anto na noropan-ropan ka. Aden anto na di ngka onotan so niya ba a values. Na tabiya bon ka aden anto na iyawa kano gobyerno. Pokasen kano gobyerno. Labi no mingka miyanin, ipakabinasa ka, sii sa kano ipjolong o niya ba gobyerno a pmbitiyaran ba niya, a pmbdang tano ba niya a pamana moral governance. Okay? So, ikatlo a niya, ito ba so ikadowa, ha? Devotion. So, mamoy niya ptanoran, ha? Apiya so grade 1 a katanoran ini niya. Ogaid a ipag-explain tano ron kagiya ndo, aya niyan man a kasosotan sa osto-osto, ha? Ipdang ba niya ba a moral governance. Ikatlo a niya a makamana-mana core values. Kna man a kamana-mana, ka niya ba i core values a pdang ba niya moral governance, na pmbitiyaran tano oto basa na English anto honesty. Why? Aya niyan man i honesty na kapdinidoan sa kano gabaka. Why? Honest. Aya niyan man a matito ka. Ha? Na, so sktano ba niya, apiya so manga Pilipino, apiya so sktano manga Bangsamoro, so yabi-yabi so sktano na kapangagi sa eskwela, na adn oto pakasorat pn siya sa manga poon a blackboard, ha? I maya, honesty is the best policy. Oway. Na siya sa sktano manga Muslim, na di kna matag best honesty, policy is the best, honesty is the best policy, ka nisita honesty a niya, na pd niyan kano payangin o Muslim. Pd niyan kano sipat o Muslim. Na ndo, pamaniya tambitiyaran i moral governance a niya, na pd niyan kano core values o moral governance, na pd o ba niya ba a honesty. So, apiya ndo on kapmbitiyaran, apiya ndo on kapmbingangan, ha? Atawa ka apiya ndo on kaptiikan. Ha, na honesty a niya, na aya maito importante sa angon. So, tambo ba oto, masiken-siken, niya ba i kinaamong sa niya ba definition, atawa ka niya ba core values o moral governance o BARMM, na sabap sa kano kaimportante niyan. So, aya niyan man a ipd on a niya a honesty. Na nasisita kon na so empleyado o gobyerno, so gomagabak siya sa gobyerno, na nasisita na matito skaniyan siya sa kano kapnggabaki kano gabakan a na kasangan skaniyan. Sa di tano mbitiyaran i ngingana gabakan. Na, ogaid apiya ngingana gabakan a na kasangan ska. Oway. Na, iganat ngka sa so pinakamababa sa angon a gabakan a na kasangan. Taman o sapo, ha? Mito ba kapapayamanan tano, indo anto kapapayamanan tano, anto aya to kiyo na manoto a sangan sa kano kabagopisin a maya utility. Na ogaid amay ka di manggabak o utility, so ka di man to sangan, na da rn ka so opisina na anto na, aya niyan, maliya na magiya ko opisina. So di tano man to masampay pd on anto moral governance. Di man to makowa i corruption. Ka sa maito na, utility anto pdsokayan. Oway, pmbayaran o gobyerno. So utility. Na ogaid a oriyan a kapmbayaran anto na, ka ma-check bon so opisina. Oway. Na corruption man oto ba. Kaya ka pmbayaran i utility. Na ka so manga CR o manga opisina. Ha? Opisina o gobyerno. Ha, gamanat siya sa barangay. Ha, bawan sa munisipyo, taman sa manga probinsya. Ha, na anan to na apiya siya sa kano, siya sa regional government, ha, pamaniya ba sa Bangsamoro Government Center a niya. Na anan to na manga CR opisina di makapas, ha? Di pa kakowa na. Inonta na, adn i utility a pmbayaran, ha? Na ogaid a da gabak. Na kaprevent o ba sa aya niyan man a di ka dishonest ka. Oway. So, di niyan bo kasanditan ito sa poonan to ka, apiya so sabasaba na kasanditan. Maito bon so driver, ha? Na anan to so driver. Na anan to na apiya di kna official travel na gamitn iyan so bagraan. Oway. Na form of corruption ito ba. Na tomo ba tomo, masiya bo na i connection ini niya. Niya to pmbitiyaran so manga manot ka ndo mamo kasabotan. Na kagiya amingka makatidto i manot ba niya, na magit bo ni masiya ba na. Ogaid o di ka makatidto sa manot, na iyan kapanggaga papdidto i masiya. Oway. Tomo iyan, iya to pmbitiyaran na so manot, ha? So kanotan iyan anto, ka amingka makatidto so manot, na matatapik pn to taman sa kano, opama na so kagkasiyan iyan. Aya niyan man na maito bon sa pd o man i honesty i, nasisita na so information, ha? Aya niyan man na nasisita o marakel a taw, ha? I opama na kasabotan iyan, katontayan iyan. Na nasisita na kapatontayan, ha? Kanto ba i opama na honest anto pd on. And then he must always think that being honest, ha? Aya niyan man na matago sa ginawa o empleyado o gobyerno atawa ka opisyal o gobyerno, aya niyan man na pagiging honest, katidto, na aya maito na isa ito a okit, ha? Ikaisa ito a lalan, ha? Katidto anto, na ikaisa ito a lalan atawa ka okit sa panon i kaponas sa corruption. Oway. So katidto, so honest, ha? Na onggabakn giyangkoto ba? Na rembasn ka so Allahu Ta'ala. Oway. O di ngka nggalbkn, di ka kasaligan, na siya pn sa kitab iyan tano, so siya kano manga migkakataw, na kapd sa sipat a taw a munafik, opama kasaligan ka na di kasaligan. Oway. Aya niyan maana dishonest, ha? Kna matidto. Oway, saligan ka, ha? Ngganan ka sa trust, na di kasaligan. Malini giyai sa posisyon. Oway, na di malini sa galbkan. Oway. Aya niyan kaniyan na mapoon giyai posisyon. Na ogaid o galbkan na di pakandita kano posisyon. So nasisita na aya kailay so galbkan. Ha? I-deliver ngka so expected a nasisita o gobyerno sa rka. So niya ba maraka, ha? Skano a manga pagali nami, maraka taw, niya ba i ipedsasanaan sa kano manga toon o gobyerno tano sa sagona. Ha? So, mapiya niyan kano kasabotan, niya mambo i tangkaan ami sa kano, ma-inform ami sa kano, sa maya sango o gobyerno tano. Niya ba i ptakitakin tano, i ptharoon a moral governance. Ha? Na niya ba sa maya, pejnantayan tano ba niya ba sagona. So, anto ba, pphamanan ko, hanay sa niya a ikatlo a core values so moral governance, amay ngka moteng, ha, atawa ka mangn siya kano oman i isa a officials, atawa ka empleyado no gobyerno. Ha? Sa iganat 10 taman sa baba, atawa ka gamanat sa baba taman 10, na pd ba into ba a aya maito na pakaponas sa ptharoon tano ba niya ba a graft and corruption. Ha? Graft and corruption. Babo bapa, na pama ikatlo ba niya core values, ikaisa ba, ikatlo ba, kapd niya ba sa effective, aya maito na makaponas. Ha? Sa niya ba problema no darpa tano, problema no ingd tano. Kna problema na Bangsamoro ka problema na sa ka-Pilipinas. Ha? Ni pama na niya ba graft and corruption, na ko makatakawan tano siya sa kitano na, ha? Sa implement niya ba sa tito-tito. Ha? Na insha Allahu Ta'ala, na masiken majagipat tano, atawa ka magdam tano i opama na padsanin, atawa ka onganin, atawa ka impakin, siya sa kano kabdego ino niya ba gobyerno tano bago. Ikapat niya a core values sa moral governance niya a ptharoon na justice. Justice. Oway. Aya niyan maana i justice niya na mamagidsan i kapgay kano taw. Nrpndpng, ha, so taw. Da matao a pagali. Da matao a pakat. Da matao a aya niyan maana, maana gangalayaman ton, sampay sa gona na maya a romasiken sa dapoan. Na mingka siya ba sa moral governance, sa da a ba into. Supposed to be, di ba into mamitiyaya. Igira anan to di ngka kiyawasan so taw. Ha? Sa anan to na gabi no opama na anan to, an expectation o oman i isa a di nin kasampay so personal in, ana maya, kato sa man kano mani masiken sa dapoan. Ogaid o mingka totosin siya sa moral governance niya ptharoon na da a ba into ba. Ha? Oway. Justice niya a ptharoon, na ndadapndapn so kiyaisa o taw. Da a matao a maya, nani na, kowan i nani. Muslim i nani, di kena Muslim, di kena. Di gambitiya i ngingan ini religious denomination. Ha, di gambitiya i ngingan a social status. Di gambitiya into, ha, mingka niya pmbitiya ni moral governance, amay ngka ibaga pre mambo. Amay ngka inggowagan, iniya ba ikapat niya a core values a ptharoon a moral governance, aya maito na so justice. Oway. Justice niya ptharoon na so public servant, ha? Aya niyan maana so taw a pzerbisyyo para kano marakataw sa lillahi ta'ala, na aya inisogo sekanin na nasisita na i-deal in so langon oto sa justice atawa ka fair. Oway. Justice and fairness to all. Ha? Aya niyan maana i to all anto, na langolangon. Ha? Langolangon o taw. Oway. Regardless of religious affiliation atawa ka abog pn a political affiliations. Di mambitiya, di to serbisyo ni namba ka namba na kena sakit i nanoning kano na iposan a kina election. Di to kambitiya. Oway. Ka opama ka pagkamar so taw, na nasisita na mamanga ndapndapng i kapakay ngka kano taw. Magidsan so malinis seka, no di malinis seka. Mingka mbitiya anto, pn sa agama tano aniya. Aya niyan pn isogo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na so di ba na malinis seka na kalini ka. Oway. Oto i inisogo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katawan o manga ulama tano niyan. Insha Allahu ta'ala, tamono gani pariyan na masiken maka-invite tano sa ulama, ha? I-clarify tano sa kaniyan ini ba, insha Allah. Aya pn isogo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so tamipo seka na pagongay ka. So dapat tano ito ba mindset tano. So sekitano a pamanggobyerno. Ha, gabi-gabi rin so manga political leaders. Ha? Mingka napasad so election, napasad so election. Serbisyoan so marakataw. Sa di kena iyan ka bo serbisyoan so minoto seka. Oway. Ka nagkataw ombin to. Ha? I kinamboto anto na raken i boto iyo. Kaya mapasad i election na pasad. Na sii tano so tenga ini na katago sa position. Na serbisyo niyan so maraket. Mana so kinakama o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oway, a di kena iyan i mapizerbisyuan so manga Muslim. Tonaa i isa sa ngka Nabi. Oway. Ha, ka pizerbisyuan apiya so manga Kristiyan. Pizerbisyuan apiya so manga Yahudi. Ha, ananayapan o manga Muslim. Iyan i maana anto iyan a ptharoon a fair. Ha? Na maito, ano pama. Maya, di ngka sa Yahudi nani, ka da on amon sa jihad a. Apiya da amon, ogaid da amon tiyanin, makadzaka, malini sa Ayuda. Na miyakaniya karna sa gobyerno na sii tano na pantay-pantay, ha? So maraket a taw. Ayo bo mamakambiwiraya sa rnan to na mingka Ayuda ba niya. Ha? Iyan i maana ito, so tabang o gobyerno, na aya makawajib a kanggan santo ba, na so manga taw a di tapatabangan. Iyan ito na so manga miskinan. Ha? Labi-labi nan so manga poorest of the poor. Ha? Miskinan kano manga miskinan. Na mingka ska ka gagagan ka bo ni ginawa ngka na da ka mamowagis mambo. Kaya tamo aya makakowa into i miskinan a. Ha? Ka di kena mo nam justice i maya a, ngani miskinan a niya sa sakasako. Na sakasako ni manga kawasan i, na injustice into ba. Oway. Injustice nga, ya justice o ba, na ndo so data, ingay kano kawasan, anto ba para kano kawasan. Ya pan data sa kawasan to, skaniyan pan i bangenggay. Ha? Iyo kano manga miskinan. So manga sadaka niran, so manga zakat iran, ha? Na makatonay niyan siya kano manga miskinan. Katabangan o kawasan so gobyerno, sa iyan i maana ka-deliver siya sa kano basic services para kano maraket a taw. Justice a niya na kaped bo niyan sa ptharoon anto a equity, ha? Paka-apply niya skaniyan sa gomanat sa civil, ha? Taman sa political. Maito bo niya sa social, even economics, ha? Na kawajib into atawa ka responsibility into no gobyerno, ha? Regardless of tribo, regardless of culture, ha? Atawa ka maito a bitiyato nanto kagina agama, ha? Apiya Bisaya pan, apiya Kristiyano pan, apiya Yahudi pan i agama nin, ha? Mingka siya sa kano odo pphanggobyernoan o Bangsamoro government. Na nasisita na makasapali so taw. Ha? So data anto a iyan i maana maka-access so kano serbisyo o gobyerno. Na amay ptharoon anan a justice. Aya inisogo o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, i'dilu, ha? Huwa aqrabut taqwa. Ha? Iyan i maana justice a niya, na next to taqwa. Oway. Iyan i maana mingka da justice, na da gilkoto so Allahu Ta'ala. Ha, niya ba? Ha? So manga pagali nami a panggobyerno. Kitano manga empleyado o gobyerno. Na pipinan tano giya, ha? Iyan i maana ka-deliver tano sa kano services siya sa kano maraket a taw, services sa iyan i maana nasisita o gobyerno sa kitano. Na ka amay ka di maka-deliver sa justice, na iyan i maana na kaawas o daw nanto a gilek so Allahu Ta'ala. Ka next inan sa gilek so Allahu Ta'ala, na amay ka maka-deliver to so justice. Ha? So, niya ba i ikapat a niya, pamana na, nani, ptharoon tano, core values o moral governance, na justice opama, ha? Ped bon sa kasabot tano sa niya ba justice man niya, tig a basa na English, na placing things in the rightful place. Iyan i maana na, ibetad so ngka giya sa, o kano di ta pembetaran. Oto i ptharoon ta justice. Di ka matad so ndaw i pembetad, o kano di ta pembetaran. Ka amay ka ibetaran ka so isa i pembetaran ka, sa di kena o kano di ta pembetaran, injustice into ba. So niya ba gobyerno tano, na iyan i bagapol. Na justice. Di kena justice sa selective ka justice for all. Iyan i maana justice para sa langolangon. Equal treatment to all. Ha? Nando justice a niya, na close bo niyan sekaniyan sa kano ptharoon anto a equality. Ha? Equality atawa ka equity. Okay? So, namba so ikapat anto a ptharoon tano a core values o pembitiyaan tano ba niya ba a moral governance. Ikalima, core values sa moral governance a niyan na integrity. Why? Integrity a niyan na, para kasabot tano sa integrity, na namon ba i ptharoon na moral uprightness. Ha? Moral uprightness atawa ka strong adherence to honesty and fairness. Iyan i maana na, niya ba i, amay ka integrity ba niya, ka maareng kano toy niya ba, na iyan i maana areng sekaniyan toy, pinaka-high level anto a kinadinitoan, atawa ka kapedito. Why? Sa apiya maana sa liya sa bok. Ha, na di makatika sa iyan i maana mapapanibay. Ha? So, ikalima niya ba sa ptharoon tano niya a core values o moral governance, integrity a niya, a bagapasen o oman i isa a empleyado, oman i isa a official so gobyerno. Apiya ngingana a kano ta position atawa ka kasaya na position in, na ibagapoli niyan ba ptharoon a integrity. Sa ngin so di kagimbisan sa apiya maana bo sali a sabok. Ha? Di kakowangan so sali. Ha? Di kakowangan so opama na, nani? So katidto niyan. Ha? Di kakowangan so aya maito na so ka-deliver ngka o dait a ipn-deliver. Oto ba i ptharoon oto a integrity. Ha? Di niyan pgowangan sa apiya maana bo sali a sabok. Apiya maana oto na di kasingan sa aya niyan maana katinang a pangay. Ha? Atawa ka opama na, kowan, nani, kapamalingkaw, atawa ka ndosa na manga irregularities sa manggowa o gobyerno. Kapd bo niyan a maskaniyan sa ptharoon iyan a integrity na close link with ethics. Ha? Ptharoon man a integrity. It involves doing the right thing. Ha? Aya niyan maana na, aya involve sa niyan ba, ptharoon man iyan ba integrity, na so kapnggalbk sa galbkan a matidto sa apiya da pakiisa ka. Oway. Aya miptharoon a integrity. Apiya sikreto, ha? Apiya da pakiisa ka. Na pdinitoan ka. Ha? Oto i ptharoon oto a integrity. Oway. Ha. So, kagiya na katawan ngka i apiya di ka giya ino boss ngka, apiya di ka giya ino marakit a taw, apiya di ka giya ino entayn sa na aya niyan maana ptolik sa kano kapapdidto, sa kano kapapdagoy sa gobyerno, na so Muslim a taw, ha, atawa ka apiya entayn a agama, ha, a balitiyas o Allahu Ta'ala, balitiyas Karnan, na aware skaniyan sa apiya di ka giya ino entayn a pakiisa ka, na giya kano Allahu Ta'ala. Na tambo oto aya niyan maana dinitoan ka. Ha? Kadinito ka. So, oto ba i ptharoon oto ikalima, integrity, core values, o niyan ba ptharoon ba niyan a moral governance. Taman sa, so namba, arn ka nga daw, ha? Kadaw na English. A tig iyan, "People may doubt what you say." Aya niyan maana niyan, babo o bapa, manga Bangsamoro, na anan oto magangang kon so taw sa ngingana a ptharoon ngka. Tama iyan ba sa aki ba ni? Anan oto magangang ko kon malitiyasa nganin a bitiya ko. Oway. Ogaid a apiya ngin na mingka minotor, ha? Ha? But they will always believe on what you do. Oway. Pagangangan on tempo na taw, apiya ngingana kami sa bitiyaan ka. Ha? Aya tabiya minggabitiya o Allahu Ta'ala. Ogaid minggabitiya bo, pagli na bitiya bo na manosiya. Aya na arnan oto na aya pn, aya maraka di bo palitiyaan. Ogaid o mingkanggalbkn ka. Ha? Na apiya di ngka on ptharoon, ogaid a pnggalbkn ka, oto ba i balitiyaan o taw. Ha? Oto ba i balitiyaan o marakit a taw. So, namba i ptharoon man namba a integrity. Less talk, ogaid a more action. Oway. Di ptharoon, ha? Taw karagon giya bitiyaan, ogaid a ika, ha? Kapanggalbk ka. Ha? Kapopos i kapiya na kanggalbk iyan. Popos i katidto na galbk iyan, ha? Popos i aya niyan maana na kaperfect a galbkan. So, namba i ptharoon man namba a integrity, ha, manga pagali nami, manga Bangsamoro. So, dowa timan bo niyan a sama, ha? Kagiya na kami oto na dowa timan a sama na i-reserve tano sa last segment. Mangintinan tano sa sakaminutos po. Maringanan ami skano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya parangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya parangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi ng patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance. Lalan kano mapiya parangayan kano kapnggobyerno no Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Muhammad S. Yacub na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niya ba so last segment tano, manga pagali nami, manga Bangsamoro, pakapagilaya tano sa sagona. Ikanem a niya core values o moral governance a pmbitiyaan tano. Miilay tano siya sa kano admin code, administrative code, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na so pd oto a accountability. Accountability ba niya, manga pagali nami, manga Bangsamoro, rabi-rabi ron so manga pagali tano a manga Muslim, na aya pd on a accountability na opama ka ska na Muslim ka, ha? Na aware ka sa aya niyan maana na so langon o galbkan ka. Na aya maito na accountable ka. Ha? Accountable ka sa di kena siyabo sa doniya. Kataman o sa gaya mori. Na mipedtaw na accountability. Ipamoya tano, sekitano a manga empleyado, labi-labi so manga public officials tano, na itago tano sa ginawa i so nganin-nganin a gabekan tano sa kano niya ba a kapetagoy na gobyerno na accountable tano. Kena o ka bo accountable sa COA, ha, di kena o ka bo accountable sa ombudsman, ha, atawa ka ndosa na inaden o gobyerno a mechanism, a nanayabi tano sa naipo sa na episodes, ka aya tito-tito accountable ka, kano gabekan ka, na o sa gaya mori, ha? Aya maana oman i isa sa kitano ma-account. Tomo anto na ka-advice o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i tig iyan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ha? Kointa ka ron mona so ginawa ngka. Aya bitaw na accountability. Aya maana oman i isa sa kitano, kointan. Opama, maya ba sa akin, ha? Aya maana isa sa kano manga staff, isa sa parliament. Na nasisita, i-account ko i ginawa ko nginto, ga-deliver ko so nasisita, data i pen-deliver, maka-deliver ko siya sa kano opisina. Na sa onan a di ka pan ga-account o sa gaya mori. Ka o sa gaya mori ma-account ta. Oway, namba position ka na tinaliman ka. Ha? Na nginto nanggabekan ka. Namba gabekan anan na aya maana na kasangan siya ka nginto nanggabekan ka. Nginta man ini kinapamikirn ko sa kanggabekan ka. Ha? So niya ba i pedtaw man niya ba a accountability. A nasisita matago tano sa ginawa, ha? Manga Bangsamoro, a ramon manga ayatan sa Qur'an, mimbitiya a tagsa namba, ogaid na apiya di tano ron matag a bitiya, ka basi makambisita tano bon sa manga pagali tano manga ulama, na siran i itsan tano sa niya ba, insha Allah ta'ala. Last na niya, niya ron mimori sa angon core values. O pedtaw man niya ba a moral governance, na transparency. Ha? Na transparency, manga pagali nami, ha, manga osor ami sa tiyan. Yan, aya pedtaw na niya transparency man, na aya maana na, aya on a gabekan na put into record. Ha? Aya on a gabekan na aden pagirayan on. Ha? Aya on a gabekan na aya maito na sa ako sa kano kapedjaliga, na nasisita na kasaligan ka sa aya on a gabekan ka recorded sekaniyan. Na kagiya makamana-mana a pinamando so empleyado o gobyerno, atawa ka so official so gobyerno, labi na amay ka Muslim ka, na sekitano na aware tano. Sa oman i isa a taw na aden taga-recording, ha? Aya maana oman i isa a taw na aden petatangonot sa kaniyan na dowa timan a malaikat, ha? Dowa kataw a malaikat, ha? Aya maito na si kiraman, ando si katibin, aya assignment i kiraman, sekaniyan i pe-take note sa kano langon o mapiya a pinggowan o taw. Langon o mapiya a pinggowan o empleyado. Taw ka pinggowan o public officials, ha? Na ipejowa tino. Aden man di mapiya, aden toman si katibin a record, ha? Aya maana na, oman i isa na aden i kaniyan a petolikan, ha? Di makajaliga, ha? Aya i kapiya niyan mambo na kowan a, ngin pan a, pinajinggaya, kagiya na ndo aden check and balance. Ko mambo ka, sa timan mambo malaikat i in-assign sa, aya maana na, nani, almista bo sa mapiya ando mawag, na aden anto na tig iyan a sabap sa mapaborito ka anto i malaikat, a tig iyan a ko bisowa ta mapiya. Lipatanan ko nani. Na di, ka so Allahu Ta'ala pinajinggaya niyan. Na aden taga-record sa di anto mapiya ka niyan, i mapetolikan, on a di mapiya. Oway. So, aya maana na, timan a pinamando ka, siya sa kano kapagopisina, siya sa kano kapapedtagoy sa gobyerno, ha? Na pepeni ka ged, kagiya na aden petolik sa ka, ha? Aden pabatik sa kano langon o penggowan ka, ha? Na amay ka siya aden ilayn sa manga pamana, siya sa governance den, na aden opama manga transparency board, ha? Na mambo so nangambitiya tano na ipos, apiya sa manga website sa gona, na aden opama na maya transparency seal, ha? Na amay ka i-click ngka oto ba na on ka ba miri, ngin ka siya na budget o niya a gobyerno, ngin ka na pabagatagan siya on a budget ba nan, ha? Then, anan to na gain ka pan, ndo na ka bangon so budget, ha? Na namba i opama na manga mikina siya niyan, ha? Built-in niyan, opama ka Muslim ka na built-in niyan sa kano paritiyaan ka, ha? Na nanto bo ba i pag-connect tano siya ba, na aya maana na, nakaayon iyan sa kano paritiyaan o taw a Muslim. Ipedtaw na niya a transparency, ha? Sa aya maito na so langon o gabekan, so pepesen o taw, na nasisita na opama na matidto, ha? Nasisita na aden anto na mapayag, da iba maganayon, aya pan mapiya benal, na makapayag ngka ron mona sa onan a di ka pan gejan on tenga na midya seka. So, namba, manga pagali nami, manga Bangsamoro, i pito timan anan a core values. Bago tano poposen i niya bitiyara tano, na ipedyampay nami sekano, makaoma tano sa discussion, Adn kowan a, adn tlo timan a inisite o isa sa kano manga papadayan tano a manga leaders sa BARMM. Aya ko man iyan pd on na so papadayan tano a anang a pamana pejaligan o Bangsamoro, siya sa kasosondaloy, sekanin i maporo sondalo o Bangsamoro, aya maito na sagona Executive Secretary tano, si Honorable Abdul Rauf Makakuwa, sa adn inisite na tlo timan a areas, ha? Para sa kano kabareform. Amingka mareform ini a ba, sa tig iyan, sa kanina palitiyaya, sa bitiyaya nin, na anto ko may kajawapan a masampay i ptharoon ba niya a moral governance sa Bangsamoro. Ha? So, tlo timan ba niya, pechara ami sa kano, bago tano poposan, insha Allah. Niya ron ba i kolimposan a bitiyaya tano niya. Na tano rin o bago, ha, Bangsamoro, ha, labi-labi so sekitano a manga empleyado ng gobyerno, nando labi lawan so manga official so gobyerno, gamanat sa baba taman sa polo, atawa ka polo taman sa baba, na paganpaganay a naka-cite o ptharoon tano niya, atawa ka nambitiyaya, na giyanan tano papadayan tano a executive secretary, na tig iyan self-reform, ha? Self-reform. Ikadowa, na community reform. Ha? Ikatlo, na government reform. Oway. So, namba i kanin a nakapayag. Aya maana na kapagkasampay sa moral governance niya. Maosay tano oto ba i pito timan oto a core values o moral governance, na siya bo mbojo sa ginawa. Ginawa, ha? Kagiya di ma-reform so community, aw di ma-reform so nggegesa so ginawa niyan. Ha? Na di ma-reform so community, na di bon, ya, panggagaga reform i gobyerno. Ha? Ogaid amingka ma-reform so ginawa. Ha? Oman i isa sa kitan a empleyado no gobyerno, atawa ka gomagabag sa gobyerno, ha? Ka ma-reform iyan so ginawa niyan, ha? Na makatondog iyan so community, na anto pn ka mamomorni, aya maana ka-reform sa kano gobyerno. Sa niya ron ba i poposan tano, sa niya ba bitiyaya, bitiyaya o Allahu Ta'ala sa da makoran, niya ba bitiyaya o papadayan tano a executive secretary. Na nakaayon iyan kano bitiyaya o Allahu Ta'ala sa da makoran. Tig o Allahu Ta'ala sa da makoran, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ha? Pinatanan o Allahu Ta'ala sa kitab, i di salinen o Allahu Ta'ala so gambetad o maginged. Ha? Gambetad na opama ka mapiya so gambetad, na taman sa di ngka salini ginawa ngka, na di masalin i mapiya pn oto a gambetad ngka. O di man mapiya i gambetad o maginged, na taman sa di ka jalin, na di ka mago sa di pn oto mapiya i gambetad ngka. Ha? Atawa ka gatamanan ngka. Ha? Taman sa tig o Allahu Ta'ala, di niyan salinen so manga ginawa niyan. So, langon tano, bangenggatan ami sekano, magiyan i officials so manga, no gobyerno tano, manat sa barangay, munisipyo, probinsya, taman na siya sa regional office, na ndo so sekitano manga empleyado, apiya ngingana a kano ta position atawa ka kasiya na position, sa siya tano ba omojo, niya ba right ta, aya maana ojoan tano, na ka-reform tano kano ginawa tano, sa maosay tano i pito timan ba oto a core values o moral governance a mene tano, ha? Siya sa kano Bangsamoro Administrative Code, na makaayon bon siya sa kano palitiyaya tano bilang isa a Muslim, ha? Ka aya maana na kaayon siya sa kano pandoan o agama tano, agama Islam. Na amingka niya ron ba i pamana na tontoon tano, ha? Na insha Allahu Ta'ala, na mamomo i kasalin o gobyerno. Niya ba i matingaran o marakataw sa kitan. Na so marakataw mambo, ha, na ndo i katingaran iyan siya sa kano gobyerno, na sii tano ba i suportaan iyan. Ha, anto ba i push iran, ha? Anto ba i aya maana na suportaan iran, na san tano ba masampay i ptharoon tano ba niya a gobyerno a moral, ha? Aya maana i ptharoon a moral, gobyerno a moral, na gobyerno a da on i ptharoon oto a graft and corruption. So, siya tano bo poposan iyan a episode tano, insha Allahu Ta'ala na maoma niya a ika-10 episode tano, insha Allahu Ta'ala. Na adn dn marching order o papadayan ami a member of the parliament, Doktor Yacob, sa mangenggat tano, ha, siya sa kano isa kano manga ulama tano, kapangingidsan tano, sa ngin man i pamana perspective, ha, kelen o agama, kelen o manga scholars, sa ptharoon ba niya moral governance, ha, na para ma-connect tano sa mapiya, mas kasabotan tano, na ipapasar ami sa kano manga mandiyomo tano, insha Allah, na maoma niya, na adn dn maoma tano a ana tano, a isa sa kano manga kalinian tano a manga alim, siya sa inged, a migkataw sa mapiya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina kami oto na bago tano poposan so niya episode tano, na pzokoran ami sekano so langolangon sekano a nakiilay sa kano niya ba a episode tano, na ndo so makiilay pamon sa kano recorded o niya a episode tano, na pzokoran ami sekano, opama ka kalinian iyan, na comment kano, insha Allahu Ta'ala. Mapakay ko comment ko sa diretso sa kami, Then, opama na maito bo na aya bo, opama na maka-share, ka ndo katawan o pd a marakel a taw. Sa tanan na psokoran ko so opisina nami, sa opisina ni Doktor Muhammad Yacoob, bangowan o Chief of Staff in si Attorney Abir, taman kano manga tagapd ani na manga empleyado. So technical side kano niya ba programa tano, bangowan ni Hesam Salik. So, aya ngono sekitano, manga Bangsamoro, siya tano bo tamanan, batiyan tano so kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.